to give light to them that sit in darkness and in the shadow of death, to guide our feet into the way of peace. May God bless you. Amen. Thimzinga le thina lima thu te entur le thlamuan na konga kan ke pentir turin ati a Thimzinga le thina lima thu te entur le thlamuan na konga kan ke pentir turin isu a local Lalpan malsawm che rawh se. Amen.